tidak perlu saling menyesalkan. Apa yang pernah terjadi, biarlah terjadi. Untuk apa saling menyalahkan? Kalau nyatanya, dulu kita pernah sepakat saling menyatukan. Cukup kita saja yang gagal membuat semuanya indah. Bagaimanapun, aku pernah kamu sebut sayang. Begitupun kamu, pernah menjadi seseorang yang menyemangatiku berjuang. Kita hanya perlu saling berlapang hati. Menerima, ternyata kita memang tidak berhasil berjuang menyatukan mimpi. Bagiku, kamu tetaplah kamu. Seseorang yang pernah begitu kucintai dan kurindukan di malam-malamku. Seseorang yang pernah kuingini, meski akhirnya pelan-pelan kusadari, kamu tidak lagi milikku. Kalaupun aku menjauh, bukan berarti aku ingin kamu mati. Aku tidak sebenci itu kepadamu. Ini hanya cara menenangkan diriku sendiri. Bahwa seseorang yang pernah kuperjuangkan sendiri, gagal untuk kumiliki. Aku tidak akan menyesal, sebab apalah artinya sesal. Pada kenyataannya, kita tetaplah dua orang yang gagal.